Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini ara d-yawin ɣef temlilit n terbaɛt n la JSK akked CSC, terbaɛt n Qsenṭina, i yessulin akka tura, akked iɣenni tirebbuyaɛ i yuraren ass-akini tilɣuɣa deg wass-is wis 25. Akken qqaren di lemtel, anda terfed, anda tufeg i tres. Lmeɛna-s, akken diɣenni i qqaren, nnan-ak ad tt-id-bduɣ s temseḍsit cwiya. Yiwen ubrid, yiwen uqcic amecṭuḥ, yewweḍ-d s axxam, iruḥ ad ireyyeḥ akka ciṭuḥ, yexdem uf, dɣa yenna-yas baba-s, yenna-yas: "Acu akka a mmi, ɛni teɣram ass-agi tenneɛtabeḍ aṭas?" Yenna-yas: "Nneɛtabeɣ." Yenna-yas: "Nneɛtabeɣ a baba." Yenna-yas: "D acu ɛni i teɣram ass-akini?" Yenna-yas: "Neɣra nnuqṭa." Lmeɛna-s, nnuqṭa ass-akini i d-tewwi la JSK, ara tawi Qsenṭina diɣenni, di yiwen n lmatch anda yella leɛtab, ur nezmir ara ad t-nenker, urarent, uzzlent, segrarbent, lmuhim xedment ayen yeɛnan tazzla, yella-d, nwala-t, mačči d ayen yezmer yiwen ad t-yenker. D acu kan, le résultat ulac. Nettwali am wakken tarbaɛt n la JSK mazal ur tessaweḍ ara ad tesɛu l'équipe type-ines, anda ad tettekleḍ ɣef terbaɛt-nni, d tinna daymen ara yetturaren. Nettwali ttbeddilen chaque fois les joueurs, ama di la défense, ama di l'attaque, ttbeddilen-asen imekwan diɣenni. Donc, akkagi ur zmiren ara ad mwalafen yimyuraren. Icba-yaɣ-d Rebbi d ayakini i d aɣbel ameqqran i ilaq ad t-frun isleɣmayen n terbaɛt n la JSK, ama d Rabeḥ Ben Ṣafi, ama d Baluli, d Balul. Donc, ilaq ad as-id-afen lḥel i wayakini. L'équipe type mazal ur tesɛi ara terbaɛt n la JSK l'équipe type. Uqbel kan ad nkemmel, ad d-nefk la fiche technique n temlilit n wass-akini. Donc, timlilit tfuk ulac ar ulac gar la JSK akked CSC, akka tettwalim. Timlilit i d-yellan dakini deg unnar umenzu n novembre Tizi Wezzu, anda mazal ur d-rzan ara aṭas les supporters, les arbitres, donc, d Ɛwina Rafiq, Ɛemrun akked Zerrugal, quatrième arbitre d Bouwab. Nniɣ-awen imsebɣiyen neɣ imferrǧen mačči ur ssawḍen ara akka am zik ad d-uɣalen. Mazal ilaq ad terbeḥ terbaɛt n la JSK, nenna-t-id, wa t-id-nɛiwed nekkni akken nettwali. Ticki il y a de bons résultats, tetturar mliḥ terbaɛt, et cetera, ad yeččar le stade, ur tettafem ara amek ara tkecmem bac ad twalim timlilit. Ma yella d les résultats, akka mikini, match nul, tiswiɛin ad texṣer, neɣ ad terbeḥ bessif, ayakini ur yessefraḥ ara supporter n la JSK. Les supporters n la JSK ḥemmlen ad d-ruḥen, ad walin tarbaɛt-nsen ad tekkrazi l'équipe ara d-iruḥen. Ilaq ad tesbib tacekkart deg yiswiyen, ma ulac, uwa mara mačči d lɛeb. Même mi ara terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac, am nnuqṭa-yagi i d-ḥkiɣ, mačči d ayen yessefraḥen. Donc, mazal ilaq tura mi tella une nouvelle direction, ncallah ad qedcen dans cette perspective, anda la JSK ad tuɣal ad terbeḥ, necfa-yas amek i terbeḥ zik, sin yiswiyen ar yiwen, rebɛa yiswiyen ɣer sin, ar tlata, maɛlic, muhim ad ilin les buts, u diɣenni ad yili du beau jeu, akken qqaren s trumit. Donc, voilà d acu i nezmer ad d-nini. Kif kif ad as-nini anda tufeg i tres diɣenni di le classement, imi tarbaɛt n la JSK mazal-itt deg umkan wis sebɛa. Dima deg umkan wis sebɛa, terbeḥ-d yiwet tneqqiḍt, donc, tuli ɣer tesɛa 35 tneqqiḍin tura. Voilà, 35 tneqqiḍin. Zdat-s yella le PAC Paradou, 36 tneqqiḍin. L'USMA ar zdat deg umkan wis xemsa, 39 tneqqiḍin. Sṭif deg umkan wis rebɛa s 41 tneqqiḍin. CSC Ass-akini attan teqqel-d ar deffir, imi ur tewwi ara tineqqiḍin i Tizi Uzzu menɣir yiwet, tuɣal-d ar deffir zdat n CRB. Donc 44 tneqqiḍin i CSC, CRB tesɛa 45 tneqqiḍin. Deffir Lmuludya n Lezzayer i ixedmen match nul dihna di Xencla, 1 yiswi ɣer 1, 57 tneqqiḍin. Nettat tetteddu Lmuludya n Lezzayer bac ad tawi tilɣuɣa useggas-akini. Dɣa a wen-id-fkeɣ les résultats n la journée-akini, neɣ uqbel aya, ad kemmleɣ kan awal ɣef terbaɛt n la JSK, anwi d-yekkan i temlilit-akini. I d-yekkan, akka tettwalim, d Raḥmani, Reǧem deg uḥric amezwaru, donc Ben Zayed, Mwaki, umbeɛd yeffeɣ Mwaki di dqiqa tis 64, ikcem-d Matuti, Amric, Maɛṭellah, Traoré yeffeɣ di dqiqa tis 73, ikcem-d Bumecra, Geṭṭal, Buɛaliya, kapitan, yeffeɣ di dqiqa tis 86, ikcem-d Ḥemrun, Buḥkak akked Mɛemmri. Donc d wikini i d imyuraren i yuraren ass-akini zdat n CSC, xedmen match nul. Voilà, donc mazal, akka wen-qqareɣ, l'équipe type terbaɛt la JSK mazal ur d-tban ara. Balak ar zdat ad nwali imahat les derniers matchs akini, xas akkenni yetteddu-d lmerkaṭu diɣenni, lmerkaṭu, bien sûr, ad yerwi akkit, ad yerwi tilufa, leḥsabat, axaṭer akken teẓram, le mercato, ad ruḥen les joueurs, ad d-uɣalen wiyiḍ, ɛiwed diɣen amek ara tconstituyeḍ l'équipe type. Donc ur yezmer lḥal diɣen ad ibeddel imahat l'entraîneur, ur neẓri ara, ad nwali ar zdat, lmerkaṭu-yakini, netta ara d-ibeggnen qabel ma yella la JSK ad tizmir ad tuxem kra, ma tizmir ad tqabel tilufa kter useggas-akini. Dima, maɛlic, attan deg umkan wis sebɛa, c'est déjà un bon classement, axaṭer nniqal yella lxuf ɣef uɣelluy, la Ligue 2. Donc ma tkemmel akkagi, akken yebɣu yili lḥal, tura il faut faire de bons résultats bac ad tfak, ad ifak uḥric-agi wis sin dans de bonnes conditions i terbaɛt n la JSK. L'essentiel ur txeṣṣer ara dakini deg unnar umenzu n novembre, c'est d ayen i tt-yebɣan les supporters. Ad fkeɣ kan les résultats n la journée-akini, la 25e journée. Iḍelli turar l'USMA, terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1 zdat n Lbeyyeḍ. Sṭif tekrazi l'US Suf 3 yiswiyen ɣer ulac. Ass-akini, ass-agi n wass n ssebt, donc Xancla texdem match nul, 1 yiswi ɣer wayeḍ zdat n Muludya n Lezzayer. Paradou texṣer zdat n Cclef 3 yiswiyen ɣer 2. Magra terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac zdat la JS Ṣawra. La JSK akka teẓram 0 ar 0. CRB 1 yiswi ɣer ulac zdat Ben Ɛeknun. L'US Biskra akked Muludya n Wehran xedment 0 ar 0. Ayen ara nwali surtout di le classement, ayen yeɛnan surtout, donc Lmuludya n Lezzayer tetteddu ad tawi le championnat. Ma d amek i s-qqaren, wid ara ifakken i podium, yezmer lḥal ad ifak, yella umennuɣ gar CSC, CRB akked l'USMA, l'USMA tesɛa des matchs en retard, donc tezmer ad d-teqḍeɛ le podium. Gar tlata trebbuyaɛ-akini ara yurar, ara yurar uɣbel n le podium, wara plasin iman-is deg-s. Voilà d acu ara d-nini, d acu nniḍen, ayen yeɛnan donc timlilit i d-itteddun ar zdat, d tikini, ad wen-t-id-fkeɣ le programme i d-itteddun. Tarbaɛt n la JSK ad terzu ɣer Lbeyyeḍ, anda ad turar deg unnar Maǧub Zakariya, dinna, mazal ur d-fkan ara ismawen les arbitres. Timliliyin n wass wis 26, ad d-tili Cclef akked Xancla, la JS Saoura d le PAC, l'US Souf akked Magra, l'MCO akked l'ESS Sṭif, MC El Beyḍ JSK, CSC CRB, l'ES Ben Ɛeknun akked l'USB, MCA akked l'USMA. Donc, voilà, aɣbel tura yeqqel surtout gar snat trebbuyaɛ, Ben Ɛeknun akked Lmuludya Wehran, anta ara yeddun d l'US Souf ad ṣubbent ɣer weḥric wis sin. I snat sɛant le même nombre de points, akkagi, surtout avec les résultats i d-yeḍran ass-akini. Ben Ɛeknun texṣer zdat n CRB 1 iswi ɣer ulac. Lmuludya Wehran terza ɣer Biskra, tewwi-d yiwet tenqiḍt. Donc, myeqḍaɛent, sɛant akk i snat 24, 24 tenqiḍin, u sɛant akkit, non, mačči, sɛant 23, 23 tenqiḍin, urarent 24, 24 tenqiḍin, meḥsub sɛant i snat yiwet temlilit n leɛḍil zdat l'USMA, u l'USMA tuḥwaǧ, bien sûr, ad tplasi iman-is i podium, ma terbeḥ-itent i snat, ad tent-terr kif kif ula d nutenti, anda tufeg i tres. Akken i qqaren, nniɣ-awen, lemtel-akini d lɛali-t i wass-akini, ad t-id-nini u ad t-id-nɛiwed. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ass-akini globalement kan akka ɣef temliliyin n wass-akini. D acu ara d-iniɣ nniḍen, balak awal aneggaru ad t-id-awiɣ ɣef terbaɛt n l'Olympique Buxbu. L'Olympique Buxbu i irebḥen timlilit-ines zdat n Nadi Rriyaḍi n Baladiyat Tiliɣma. Baladiyat Tiliɣma yakni tezga-d d taɣiwant i d-izgan i lwilaya n Mila, teqreb ɣer Qsenṭina azal n 36 kilumitr. Terbeḥ terbaɛt Buxbu 1 yiswi ɣer ulac, dayen d yiswi i d-yewwi Adrar di dqiqa tis 47, d ayen i yeǧǧan tura Aqbu assuré ad d-tali ɣer la Ligue 1. Voilà, donc, Murad Karouf i iqedcen ɣef teɣzi useggas-akini bac ad, i tama Buxbu, d asleɣmay. Donc, netta akked yimyurar-ines, tura, i la cinquième année d'affilée i d-tettali terbaɛt deg Uqbu. I la saison ar tayeḍ tettali-d, tettali-d, la cinquième fois d'affilée i d-tettaẓ ar zdat, ticki yella lxedma iṣeḥḥan, apparemment d lxedma iṣeḥḥan, icebḥen. Donc, attan terbaɛt n Uqbu tettali-d, anda teẓriḍ imi ad tqabel, ad tawi championnat, ma tkemmel akkagi, tturaren mliḥ, ttawin-d iswiyen, donc, zemren ad plasin iman-nsen, au moins, di le podium, ad bdun s le podium, ad faken iman-nsen s championnat. Voilà d acu i zemreɣ ad t-id-iniɣ, ad sen-nini félicitations i terbaɛt n Buxbu i irebḥen akka i tikkelt nniḍen, u iḍemnen amkan-is deg uḥric n la Ligue 1 à partir de la saison prochaine. Donc, ad uraren, ad yili un derby gar Aqbu akked la JSK, ma yebɣa Rebbi, qabel, ma yebɣa Rebbi, ma yeḥya Rebbi, ad t-nferrej, bien sûr, avec plaisir, et que le meilleur gagne. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, ad fakeɣ kan, ad fakeɣ s yiwen lemtel, i tikkelt nniḍen ḥemmleɣ ad d-awiɣ lemtul, akken qqaren di lemtel, asmi yedder di fad yerɣa, asmi yemmut neḍlen-t rrif n tala. Voilà amek i tḍerru. Yella lemtel nniḍen yeqqar, terẓeg ma tezwar s imi, tamment ma teggri wumi. Donc, voilà d acu i s ara fakeɣ, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen. D acu kan, ad xedmeɣ waḥed quelques minutes, ma yebɣa wabɛaḍ ad d-yessiwel. Ad nwali le Viber ar 07 72 13 88 88, ma yella wi bɣan ad d-yessiwel, ad d-yini, ad d-yekkumunti ɣef temlilit akini, aql-aɣ d akini, ur ttɛeṭṭilet ara kan. Siwlet-d ma tebɣam ad d-tawim awal ɣef la JSK ass-akini ɣer wanda tewweḍ. Voilà d acu ara d-nini, ad tsawaḍ ɣur-wen, ur ttɛeṭṭilet ara. Ad ttṛajuɣ, ad ḥesbeɣ dans une minute, dans une minute ad neḥbes l'émission. Ma tebɣam ad tessiwlem, ur ttili ara direct ɣef 9, donc tfuk temlilit, nexdem-d l'essentiel, donc les résultats ad ten-id-twalim une dernière fois, ad nesɛeddi s lmusiqa. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, aql-aɣ dagi srid seg Tizi Uzzu. Tanemmirt. Akka, a wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di leqdicat nniḍen, i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat, surfet-iyi. Ar tufat, tanemmirt.